Falyahmadillah. Ɗo bo o yetta Allah ceniiɗo. Ahlus sunna wal jamaa, al hubbu fillah wal bugdu fillah, ay al hubbu wal muwalatu lil mu'minina wal muslimin, wal bugdu lil mushrikina wal kuffar. Goɗɗo to o yiɗaa Allah, o yiɗaa annabiijo, a yiɗataa mo. Tan ɗo on ɓe yetti ma haa ɗo. Goɗɗo a tawi o yiɗaa Allah, o yiɗaa annabiijo, sey a maya mo tan. Walaa dabare ma huunde feere. Amma a wattaa mo nganyaandi. Afuwan. A wattaa mo faasikaare. A jambataa mo. A hollan mo bo a goɗɗo amaana an kam. A huuwan bo hakkunde ma be Allah be maako. Ko waɗi? Ngam diina ma umri ma non. Kanjum on adilaaku bo. A mo'ina waato yaasi ma be nder ma fuu. Ɗon Islam. Ɗon a hisata to a dari yeeso Allah ceniiɗo, Allah foondu amin. Haa ɗo o wi men, a wanya ɓe, a yiɗa mumini'en be julɓe fuu. Jotta kam to julɗo ɗon geddo Allah bo, a wanyina mo geddal may. A yiɗa mo ngam o julɗo. Amma geddal o watta ɗo, a wanyina mo ngal. Kangal may. Waato a wanyina mo geddal may, Allah reenu wayne ɗo o acca ɗo min bo, Allah hoynunu wayne acca, min bo Allah reenam waɗugo irin ko o watta. Ni a watta, na a waran yo, ngam o ɗo waɗa non o julɗo, an bo sey a wartira mo ba konneejo, ba mo yiɗaa Allah, yiɗaa Nelaaɗo Allah. Yaama ko o ɓuri ma wakkere feere a anndaa. Ɗo on deerɗiraaɓe, sey en mbo'ina gikkuuji meeɗen. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Arande ka o wi men goɗɗo yiɗa ɓe, yiɗa mumini'en, yiɗa julɓe, nonnon wanya mushrikiijo. Waato moye? Rewoowo lawru. Nonnon goɗɗo mo wuli wi Allah walaa. Kanko on kuffar. Kanko o wuli sam Allah may walaa. Wal bara'atu minhum, a barrino ɓe min qawaninihim wa tashri'atihim. Kiitaaji maɓɓe pat a wanya. Kiitaaji maɓɓe ɓe ngatta. Ko irin kiita toye to na Allah hiitiri kiita may, annabiijo on hiitiri kiita may, a wanya kiitaaji may. Ngam ɗume? Ngam na ɗum luwa je deftere ma waddi. A wanya ɗum. Shari'a feere ɓe ngaddi bo, ko luuti shari'a Islam, a wanya shari'a may. Allah wi'ay annabi bana bidu'aaku julɓe ngatta ɗum. Sey a wanya bidu'aaku may. Ɗume? Ngam to a wanyay bidu'aaku, a wi ɗo fuu ɗum boɗɗum ni, nden ka a wi a ɓeddinan annabiijo diina, a holli bo annabiijo woodi ko yottinay. A waata hakkiilo. Kanjum o wi ma, qala ta'ala, "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd." Nuɗɗinɓe worɓe e nuɗɗinɓe rewɓe, yoga maɓɓe be yoga, ɓe yiɗotiran. Ɓe yiɗotiran. A tamminan ko waɗi ɓe ngiɗotirta. Na nonnon yiide sokre nonnon. Yiide marnde yo hande joonde jootiinde daga toye, daga haa Allah ceniiɗo wari yotti annabiijo sallallahu alaihi wasallam maatini amin. Haa ɗo wi, "Wal mu'minuna ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ay, la budda an yakuna minna wa minkum wa min hunaka wa ila ayyi makan ulu baqiya. Ulu baqiya yanhauna 'anil fasadi fil ard. La budda an yakuna, sey ulu baqiya wona nder men. Ko woni ulu baqiya? Himɓe lutta nder meeɗen. Ɓe ɗon mari ɗume? Ɓe ɗon mari njawdi. Ɓe ɗon mari hande ardungal. Ɓe ɗon mari sembe pat. Kamɓe on ɓe wona nder meeɗen, ɓe haɗan halleende, ɓe umra mbooɗeenga, ɓe haɗa halleende. Amma to goɗɗo tampuɗo on ɗo umra mbooɗeenga, haɗa halleende, mo nanta mo? Na wala, nden kam to ɗum haɗoto bo, nde kam en pat en kawta hoore woore. Amma Allah kam wi, "La budda an yakuna minna ulu baqiya." Ulu baqiya yanhauna 'anil fasadi fil ard. Ɓe haɗan bononda dow lesdi. Noye? Jotta kam a ɗon nder fattude masalan. A ɗon nder fattude, sey woodi, a ɗo heddi be goɗɗo feere ɗum tana julɗo tema. Ko julɓe feere ɗon ngaɗa ɗum. To weeti, o wara haa veranda, o tiita saare ma. Ko haa yaate ma, o tiita saare ma. Haa o tiiti saare ma ɗo, o waɗa brosse haa hunduko, o ɗo haddi tawul. Haa toye? Haa keesi. Wiɓɓere maako pat gaasaaji. Madam ma wurta yi'a, ɓinngel ma debbo wurta yi'a. A wi'a mo, "Kay mai gida, menen kam haa ɗo bani waɗata. Ɗo ka sey a acca waɗugo bani ka watta." To a tawi wattaako, sey a egga babal may. Irin ko nandi be may ɗon waagi. A tawa bononda ɗo waɗa, to a waawan ɗo, an on a haɗa, min mi haɗa, o haɗa, haa nder fattude. En tawi ɓinngel nder fattude, o wuykan, o waɗan noye, o waɗan noye, o jillotiran be ɓikkoy men. En kawta, en mofta, en tawa saaro maako, en mbolwa. Ulu baqiya yanhauna 'anil fasadi fil ard. Bani sey wona nder men. Kanjum Allah wi, ɓe yecci men haa ɗo. Ko nde aya may wala haa ɗo, ka yaadi be ɗo waɗi mi jangi ka. Kanjum o wi ma yo, "Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salah." Ɓe njuulan bo julɗe lamɗe. "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ay, jotta ɗo, ko moye numa mi waawi juulugo. Amma to a daranno a naafa darɗe ɗiɗi, goɗɗo filma ma, yarina ma, a wi'a mo juulde nde, nde yaran aljanna, a wi'a kay na nde kam. E ko waɗi a juuli nde? Ɗon nder men bani. Ba mi yecci mo yimɓe, o ɗon tokka liman, o ɗon yi'a liman no juulirta haa neeɓa, sujida, waɗa kuuje pat. Amma to wari juulgo feere maako, waawata, mi annda ko waɗi. En mbaatu hakkiilo to. Allah kam wi, "Wa yuqimuna sala." Ɓe ɓoosan juulde, "wa yu'tuna zaka," ɓe ndokkan zakka. "Wa yuti'una Allaha wa rasulahu." Ɓe ɗowtanan Allah e nilaaɗo muuɗum. "Ulaika sayarhamuhumullah." Ɓe ka Allah yaran ɓe aljanna, hinnan ɓe, sendiran ɓe be zunubaaji maɓɓe, wo'uɓe bani. Kaɗan halleende, ɓe umra mbooɗeega, ɓe ɓoosa juulde, ɓe itta zakka. Yanhauna anil fasadi fil ard. Rijal amanu billahi azza wa jalla. Ɓe arande kam, Allah ce, ɓe umra mbooɗeega, ɓe haɗa halleende, ɓe ɗowtana Allah e nilaaɗo mum, ɓe ɓoosa juulde, ɓe itta zakka. Haula rijal. Ɗo, to bani a wa'i ɗo, to a ɗon haɗa halleende, a umra mbooɗeega, tema ɓe nanan. Ngam ɗume? Joomiraawo wallete dow maajum, ngam a ɗon anniyaaji ma boɗɗi. To a woni bani, yarhamuhumullah. Allah hinna ɓe. Inna Allaha aziz. Aziz, mi yecci mon aziz. O jaalataako. Ko waɗi? To o wi o hinni ma ɗo, nganyaandiijo waɗa no waɗi pat a naatan aljanna. Nyande darngal fuu, nganyaandi may ɗon de. Haa deftere feere mi laari na mi yejjiti, ko moodibbo am feere on yecci am haala may na mi woyti haala may. O wi haa ton mi laari ɗo, o wi goɗɗo on nganyaandiijo. Ɓe mbi ko nder jahannama o woni. O faɓɓi haa ton, ɓe nanga junngo maako ni, ɓe dasa mo haa ɓe ngurtina mo nder jahannama. Sey o yi'a kosngal maako gootal ɗo yimɓe 1000 ɗon jogi. Gootal ɗo, o wi'a ɓe bo ɗon yaha toy, ɓe mbi'a ɓe keɓi hinnaye ngam sababu a dilla aljanna. O wi'a yo feɗa min lora. Nganyaandiijo on yotti bani. Waato taa ɓe njaha aljanna kam ngam maako kam. Ayi, hakke ɓe holli wala ko halli ba nganyaandi, nden a tawa julɗo nganyaandiijo. Billahi alayka, ittu le nafata. A laaray haa mi holla ma misaalu may. Keddu ma masala Allah riski mo, o ɗon mari jawdi haa keddu maaɗa ni. O nder fattude mon, o wasani mon wawru, on ɗon njara ndiyam. An a wala, a fotay wasugo ndu. Wawru ni, o wanni mon forage manga ni, on ɗon njara ndiyam on pat. Jemma, ɓingel ma ko moye ma nyawɗo, a wi mo, "Mai gida, useni, mi wi'e nyawɗo, mi yiɗi mi yara mo docteur, o dimara mota." To a waawi bo, o sakkinana ma kile. O hoosu yaaru, a yara a warta. To wala no a heɓan na. To, kanjum waɗi o, masalan nden ka, malla bo na non, o ɗon mari usine haa ɗo, haa Dan, o ɗon mari usine gal ɗo, o ɗon mari usine Douala, usine camionji, ɗi pat o laanya ɗum kanko on o huwa ɗum na. Ɓikkoy meɗen on huwata ton. To ɓe huwi haa ton, o yiɗi o yiɗa pat ɓe njaɓan salaire maɓɓe, woɓɓe feere kam ndiska haa ton. Ko nganyaandi ndiye o waɗi, jawdi may kam nafan yimɓe. No o mardi nganyaandi fuu, ko yaali ma be nganyaandi maako. Nden kam, an kam, taa waynu goɗɗo. Taa waynu goɗɗo, accu ko moye heɓa. Tornu lesdi ma jam, tornu yimɓe pat khayru. Kanjum o wi men haa ɗo, o wi, "Sayarhamuhumullah, inna Allaha aziz." Allah ɗo o jaaliɗo. O jaaliɗo, o jaalataako sam. Wala mo foti to o dillini goɗɗo aljanna, o lorna ɗum. Na, en ɗon andi haa Suuratul A'rafi na ko haa toye, ɓe mbi yo, "Ma lana la nara qawman kunna na'uddu lahum min al-ashrar." Ayi, toye wayne en, wayne en, wayne en ɗo, wayne ɗo toye mo, o waray nder hiite ɗo na? Na en andi kam ka geddu Allah fasiki, toye mo kam? Ɓe tafta ɓe mbi'a ɓe o ɗon aljanna. Ɗume? Allah hinni mo. Ɓe anndaa no waɗi, tema o tuubi, noye, malla bo Allah be hinnaye muuɗum yaari mo aljanna. Kanjum waɗi habdu no a watta fuu, a wona nder jeyaaɓe Allah mu'mini en. Kanjum o wi ma, "Inna Allaha aziz hakim." Hakim bo mi yecci mo derɗiraaɓe o goniijo. "Wa fi anfusikum afala tubsirun?" Ay, "Wa fi anfusikum." Allah wi laaru hoore ma tan, woodi haa ko mi sigi haa ɓandu maaɗa ɗo. To yiɗi hoondu, to yiɗi gite, to yiɗi noppi, to yiɗi ko ɗume, ɗume a yiɗi mi sottina ɗum haa mi sigi haa ɓandu ma ɗo, mi hora ɗum babal feere, heɓa wooɗam. Gite maaɗa ɗo a wi'a ɗe ngarta haa ɗo hande ka haa ɗo a yiɗi ɗe. Na ɓe njalete? Malla bo kayi, mi yi'ata ɓaawo, woore jooɗa haa tiinde, woore jooɗa haa hoɓɓudu, mi laarira ɓaawo. A jaɓata? Juuɗe ɗo a wi'a kayi ɗe towi, accu ɗe lesta haa ɗo. To ɓe ngi'ma ni ɓe njali ma. Ayna, nonnon bo no Allah tagiri ma ɗo, nonnon tagiri gertogal be kosɗe ɗiɗi, amma on nanday. Ayi, nden gertogal may bo no ngal wa'i ɗo, a laara wi'a, "Kay, ay, Allah andi a sugumri ɗo wooɗi." To a warti ba sugumri may bo sey a nyidda an kam. Ayi, hikima Allah ceniiɗo. Sey a anda hikima, kanjum Allah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Ayi, ko ɗume, jotta ko ɗume no Allah, an to ɓandu ma warti gaasa ba a sugumri ɗo sey a nyidda. A sugumri bo ɓorndi pat yoofundi a yiyale. Ndi yahata fay. Wooɗata sam. To kanjum waɗi yo hikma Allah ɗo, no o waɗiri huunde fuu o hakim, a fotay ittugo erreur. Ɗo ɗon a andata kanko on Khaliq al Jabbar. To irin bani a ɗon mari basira bani a maran iman. Sona non a marta iman, derɗam. Sey a mara irin basira ɗo. Kanjum o wi men ɗo, o hakim. En ngeccan haala hakim ɗo ɗuɗɗum, amma haala may ɗo en mari haaje en faama alwala'u wal bara. Yiide be wanyugo hande en ngonani. O wi, wa qala ta'ala, la yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya. Goɗɗo wiyata yo, hande nasara ɗo sobajo, ba en wiyata tun haa jotta. Nden haa a yi'a de haa jotta yimɓe accata de min ba nasara mi wayri. Mi an, useni billahi aleykum, goɗɗo bi'owo bani to ɗon ɗo o yeccan mi ko waɗi o wiyata bani kam. Mi anda o wiyata bana Abubakar mi wa'i, o wiyata ni mi wa'i. Nder ɓikkonji men sanji inɗe pat ngartiri ko'e maɓɓe inɗe Europe. E fijooɓe ballon ɗo, a nana ɓingel ɗo, momo, mi yiɗa yeccugo, mi yecci mon inɗe maɓɓe no ɓe mi andi daga mi terki. Haa nder fattude mi wonno, Siwawa ɗon, Savaloko ɗon, moy moy ɗon. Ay, ɓe ɗon ngata inɗe may, ɓe ɗon vela ɓe bo. Ɓe qualité, qualité. To ko waɗi, o ɗon yiɗi ɓe amay on. Sey a itta innde may. A waata innde yo sahabojo mo a yi'i o tilimɗo. Bana Sa'adu ibn Mu'az. A wi'a, "Kay, min kam baaba am inni am ni, amma mi ɓeddini hoore am Sa'adu ibn Mu'az." Mo yiɗi fu ewnan mi innde may, mi nootan. Ngam o andi Sa'adu ibn Mu'az, wato nda daraja mum. Mus'ab ibn Umayr, nda daraja mum, nda o daraja mum. Sa'adu ibn Mu'az ɗo, o ɗon nder juulurde. Ɗaɗol maako ta'i, o maayan, iyam ɗo ila, doktere nyotugo kuuje may wala no watta sam, o maayan. Annabiijo ɗon haa Khaybara, wi toye mo? Ɓe mbi a yejjiti o ɗon nder juulurde, iyam ɗo ila haa ɓandu maako na. O wi'ay wa'ine mo wamnde, ngadde mo. Ɓe wa'ini mo wamnde, ɓe ngaddi mo haa yeeso sahaabo'en. Annabiijo wi, "To nda min nangi heeferɓe Yahudu Khaybara pat, nda ɓe ndari. Mi yiɗi o, an on a hiita ɓe." O laari Yahudu, bandiraaɓe maako on. O laari ɓe, o wi ɓe yo, on yerdi mi hiita mon na? Ɓe mbi, a ɓii wayne, a kajaajo, an to an on hiiti men kan na min mbeli. Ɓe mani mo, ɓe mani mo. O lori o laari muhajirina, egguɓe daga toye? Makka warti Madina. O wi ɓe, on ngiɗi mi hiita ɓe na? Mi hiita bandiraaɓe am na? Ɓe bo mbi mo, alal ayni war rasi, annabiijo on mbi ma. O laari ansari kon, o wi bani. O lori o laari gal Nilaaɗo Allah, amma o turni gite maako ni. Gite maako fottay be Nilaaɗo Allah. O wi, noye a wi mi hiita ɓe? Annabiijo wi hiitu ɓe. O wi to, mi yiɗi on duuta sarlaaji maɓɓe pat, mo on tawi gaasa fuɗi haa nyaale mum pat mbare ɗum. Mi andi ɓe no ɓe mbayi. Pat on mbara ɓe. Rewɓe maɓɓe be ɓikkoy bo on koosa, on koota Madina, worɓe ma warta maccuɓe men, rewɓe bo warta horɓe men. Annabiijo wi, wallahi nda mi dari haa ɗo, bani Allah wi mi hiitira ɓe. Laaru goɗɗo na Allah wi mo dey, amma annabiijo wi a hiitiri ko asama jeeɗiɗi pat hiitiri. Ni annabiijo wi mo, o lori ko Allah yiɗi ni, directement Allah fondi mo ɗum. Ɗume? Hakke margo imanu maako. Ɓe nangi ɓe pat, ɓe ngaɗi ɓe bani, bana annabiijo wi, bana bandiko maɓɓe wi, nderkewa feere ɗonno, kanga nga hisi. Nga manga, o wi'a sahaba en, wallahi yaake on duuti am ɗo, sarla am ɗo, gaasa ɗon, amma Allah yiɗa mi dilla hiite, mi dilli aljanna. On ngi'ay on, Allah haɗi mo min ngi'a. O jala sahaba en. O ɗon nder Islama yaake may ɗon veli mo. To, laaru yimɓe ɗo, pat a ewnotirta innde ma. Ɗume? Ngam muwalatu a ɗon hettini gal wakkere ɓe ngiɗi. Wonu mumini en a yiɗata, julɓe Allah, deftere Allah, annabiijo, Allah ceniiɗo tawon, nden annabiijo, nden sahabo en, nden julɓe luttuɓe pat tokka. A yiɗa ɓe ngam ɗume? Ngam ɓe ngiɗi Allah, ɓe ngiɗi annabiijo Allah. Ɗo on yiide ma be maɓɓe. Kanjum Joomiraawo wi ma, "La yattakhidhil mu'minuna al-kafirina." Jogitittaako muminiijo kefeero awliya a giɗo. Min dunil mu'minina, ga en mumini en kam. Wa man yaf'al dhalika, nanu ko Allah wi. To ni a waɗi non bo yiide ma waɗi bani. Allah on wi ɗum. Laaru haa suratu mi tammi Ali Imrana na. Laaru haa Ali Imrana a tawan aya may ɗon ton. Haa mi tama, Allah wi noye, "Wa man yaf'al dhalika." Ko moye waɗi bolwaɗum ɗo, "Fa laysa minallahi fi shay." To, minallahi ɗo, daga min ɗo, mi yiɗi a laara hakkunde min be Allahu, yahu laaru tafsiru Jalalaini a yi'a. Min ɗo, o wi min dinillah. O wi a wala diina kam sam, Allah wi. To ni a yiɗi ɓe, yiide wato nde a yiɗata muminijo. Ay, kanko kam no a watta, a huuda be maako, a jambata mo. Na a yiɗa mo nder ɓernde yiide yo goɗɗo on giɗɗo Allah, giɗɗo. Ko waɗi? Wayne kam mi ɗon yiɗi mo ngam o yiɗi diina Allah, o yiɗi Allah, o yiɗi annabiijo, waɗi mi yiɗi mo. E kanko bo yiide nde a yiɗi mo nder ɓernde saatunde bani. No yiide may a anndi no nde wayi? Yiide may on to ndaa julɓe, a wallan ɓe, ɓe tampina julɓe. Yiide may on moodiɓɓe tafsiri haala. Waɗata non, goɗɗo waɗata himɓe ko ɓe en wara ngam tampina Islaama kam. O watta to o waɗi non naafikaaku wonan nder ɓernde maako. Allah hoynu amin. Haa ɗo kanjum o wi men yo, to, haa ɗo o wi: "Wa ahlu sunna wal jamaa ya'taqiduna bi anna al aqidata al muwalat wal muadat min usulil muhimma." O wi yiɗugo be wanyugo, yiɗa ngam Allah, wanya ngam Allah ɗo, Jawmu Lahlari kanjum on yecci haa ɓuri sembe. Laaru haa aran deftere maako, a yi'an o waɗi ɗum haa to. Yiɗugo non, yiɗugo may ɗo, o wi min usulil muhimma. Ɗum ba asli diina, wato ɗon nder hande daŋraŋge tawhidi maaɗa. Ɗum ɗon nder daŋraŋge tawhidi fi dini. Wa rukunun min arkanil aqida. Nayi. Ɗon nder daŋraŋge aqida ma, kaɓɓe ma nder ɓernde. Hakkilay ɗum wonnama diina cak to a yiɗi ɓe. Amma a jambata ɓe, a haɓɓanta ɓe halleende, a waɗata huunde je torrata ɓe. To a tawi goɗɗo maɓɓe ɗon yara bone, a walla mo, a wurtina mo bone may. Ngam a annda no o tammi waɗugo. Ngam ɗume? An ka a ɗon enɗira mo aadaminkaaku maako ɗo. Na ngam o ɗon walla Allah walla Nelaaɗo Allah. A ɗon wallira mo ɗume? Ngam o ɓii Aadama, ngam annabiijo laari Yahuudaajo ɗon saala, o mayɗo, o ummi o dari. Nde o dari, ɓe mbi ɗum Yahuudaajo, sey o iifi fuu o ɗon woya. Ɓe mbi mo, "Ko waɗi a ɗon woya, ɗum na ɗum julɗo?" O wi, "Kay, na ɗum ɓii Aadama na?" Ay, aadaminkaaku ɗo ka to kanjum on, nonnon a yurmini mo kam ɗo ka walaa ko watta. Amma ka a yiɗi mo yiide nde a yi'ata muminiijo, muminiijo ɗo ko waɗi a yiɗi mo? O yiɗi Allah, o yiɗi Nelaaɗo Allah. Kanko bo o yiɗi Allah, yiɗi Nelaaɗo Allah na? O yiɗa. Sey a faama yiide may, a wurtina nde boɗɗum. To, ya'taqiduna anna al aqidata al muwalat wal muadat min usulil muhimma. To, sey o wi ma yo, wa laha makanatun azima fi shar'i tattadihu bil wujuhil atiya. Nanu daŋraŋge may jeego, al muwalat. Mi ɗon yecca ma gootel gootel. Daŋraŋge may jeego. Haa ɗo wi awwalan, annaha juz'un min shahadati tawhid. Ɗon nder kalimol la ilaha illallah, wanyugo be yiɗugo. Ɗume waɗi mi wanyi mo? O yiɗa Allah, o yiɗa annabiijo. Kanjum waɗi mi wanyi mo. Sey ɓe tawa yiɗɗo kam ngayngu may ɗon jooɗi. Ngayngu ɗume? Na ngayngu je a yaha a waɗa mo halleende ba. Ngayngu ɗume? Min mi wanyri mo ni, o yiɗa Allah, o yiɗa Nelaaɗo Allah. Wato ɓe kanjum tan ni mi wanyri mo. Amma aybe feere o wala haa am ko irin toye. Ɗume o mari aybe, ɗume o mari aybe? O yiɗa Allah, o yiɗa annabiijo, ɗo ɗon nder ɓernde am. Sey a wona bani. Tema on paamini yam. Haa o wi, kanjum o wi ma, ɗum juz'u nder juz'u la ilaha illallah, fa inna ma'naha al-bara'atu min kulli ma yu'badu min dunillahi azza wa jalla. A barrino bo kala ko rewete fu haa ton. Kalimol may ɗon nder ton. Wato ɗumejum, riiwugo ɗo. No ɓe mbiyata lornugo, wato ɗume, yiide, yiɗugo goɗɗo tana mo, wato mo jogay diina Islam ɗo, lornugo ngayngu haa maako ɗo, ngayngu ɗume, annabiijo o yiɗa, mi yiɗa mo, Allah o yiɗa, mi yiɗa mo ɗo. To kanjum ɗo, ɗum ɗon jo'ini bana kalimol la ilaha ɗo. Kalimol la ilaha illallah ɗo, ba wiigo yo, wato, inni bari'un minhum wa ma ya'budun. Mi barrini ɓe be ko ɓe rewata fu nder ɓernde am. Mi jaɓi, wato mi yiɗata ɓe yiide nde Islaama kam. Na ɓe ngala ɗum haa maɓɓe. Amma mi yecci ma tawa ɗum halleende, ta bo to a haɓɓini ɓe halleende ni Allah accata ma. To a ɗon laayina mo moota, a laayina mo ba a laayinta julɗo. Kal kal, ɗo on adilaaku. To a ɗon huwina mo haa boutique bani, a jambata mo. Kanko bo o yoɓa ma salaire ma to lewru timmi. A wiyata mo ngam o kajaajo ɗo, a jamba mo, Allah ƴettata ma. Sey a waɗa adilaaku, kanjum kam ɗum je ma on adilaaku ɗo, ɗum adilaaku je Allah waɗi ma an julɗo, sey a mara adilaaku ma. To, haa ɗo o wi men, Allah wi, "Ani ibudullah wajtanibu ɗagut." Nayi, ɗon nder bara'a. Luncite labbi ɗo, to a lunciti lawru ɗo, mo rewata ɗum ka a luncitay mo na? Na a lunciti mo na? Na kanko ka o ɗon wi'a ɗum Allah maako na? To an a wanyi Allah maako. To a wari a dari jotta goɗɗo ɗon rewa lawru mo, a wi lawru maaɗa ɗo mi yiɗa ɗum, an bo a ɗon sujidana a keefeero, o yiɗete na? Na o wanyete na? To, kanjum waɗi yo jotta ka a wanya ɗum nder ɓernde, ko a wolinay mo. A wanya ɗum nder ɓernde ko o watta be kanko may, ko o watta may fu, a wanyira mo be may, ngam o wanyi Allah e Nelaaɗo Allah. To, kanjum wi awsiq, annabiijo sallallahu alaihi wasallam nani ko annabiijo wi. Awsaqu ural iman, ko ɓuri haɓɓugo nder ɓoggi imanaaku fu, almuwalatu fillah. A yiɗa ngam Allah. Nonnon Annabiijo wi yo, wal mu'adatu fillah. A wanya bo, a konna huunde ngam Allah. Wal hubbu fillah. A yiɗa ngam Allah. Wal bugdu, a wanya bo fillah. Ngam Allah. Ndaa, Annabiijo wangini Annabi ɗo haa ɗo. Asee mi yiɗi kaja ngam Allah. Wayne ɗo ko waɗi mi yiɗi mo kam? Ngam haa mi yecca ma, yiide muwalatu ɗo, kayre nde laarinay mai gida ɗon saama ceede. Ko ɗo julɗo fuu. Laarinay ɗum, laarinay o keddu am. Laarinay haala keddu feere, haqqe keddu ɗo, julɗo, tana julɗo, pat ɗon mari, ko moye ɗon mari haqqe mum. Ndaa haqqe kedduke, to foti o julɗo. O bandiraawo, o ɗon mari haqqe keddu, o ɗon mari haqqe bandiraawo. A faami na? O bo, o tana julɗo, o bandiraawo bo. O ɗon mari haqqe keddu, o ɗon mari haqqe o bandiraawo ɗo, kanko fu. Nonnon o bo, naa o julɗo. Amma on bandirta, o ɗon mari haqqe maako gootel kanko. Haqqe gootel o mari, je toye, je keddu tan. To sey goɗɗo anda iri ɗo pat. Waato sendira ɗum bo diga law, o ɗo ɗo o kedduɗo, a yiɗi mo, a ɗo huuda be maako ngam o keddu, amma a yiɗaa mo nder ɓernde. Ngam ɗume? Ngam o yiɗaa Allah e Nelaaɗo Allah. O bo, ngam ɗume mi yiɗi mo? Mi yiɗi mo ngam Allah, ngam o yiɗi Allah e Nelaaɗo Allah. Yiide may on jooɗi haa ɓernde am, yiɗugo maako. Amma to o ɗo seynama ceede, wayne ɗo mi ɗo yiɗi mo ngam ceede. Ɗo kam yiide may nde feere, kayre kay naa ɗum yiide je Islam. Yiide may nde yaarete haa soynde ɗowtanaago Allah ceniiɗo. Ngam ɗume? Ngam yiide may ɗo, waato nde walaa ngam Allah nder maare. Innama nde ɗon mari ngam feere je ko wurti ngam je Allah ceniiɗo. Sey a anda yiide may ɗo, kayre Allah wonday be maare. Allah ceniiɗo yiɗaa nde sam. Yiide nde Allah yiɗi kam, julɓe kam ngiɗotira ngam Allah. Kayre on tabititta. Debbo, haa mi yecca mon gorko feere ɓe ngaɗi tarih. Njaafe useni. Gorko feere ɓe ngaɗi tarih, o ɗon mari rewɓe tati. Sey o ewni rewɓe may tati fuu. O wi ɓe yo, o wi daada saare, o ewni amarya, o wi ɗum useni ngam ɗume waɗi a yiɗi yam nyande mi muuyi ma? O wi mo wallahi ko waɗi mi yiɗi ma ɗo, min kam ngam hande a ɗon mari jawdi haa hulni. Nden mi tawi bo yo, to mi woni be ma mi nanan belɗum. O wi wooɗi. O wi mo to yahu waddinam sabulu. O waddini mo sabulu, o foki, o foki. Kumbo ɗo jooɗi, o hoosi ngufoore may ni, o waɗi nder kumbo may, o maɓɓi. Nde o maɓɓi ɗo, o wi to, sigu, ta a maɓɓita, sey nyande to mi wi ma waddu. Ta a yecca goɗɗo bo ko mi wi ma, ko moye. Alkawal mi hoo'i be ma. O dilli, o ewni amarya cakaajo. O wi ɗum, useni am, ko waɗi a yiɗi yam nyande mi muuyi ma? O wi, kay, min mi meeɗay yi'go derkeejo ŋarɗuɗo ba maaɗa. Ŋarol ma ɗo on tan mi yiɗiri ma, a wooɗi masin. O wi mo to, yahu haa nder ngesa am ɗo, laaru ɓinngel paali ɗo, je ɓenday sam, ɗon baggum ni, ɗo fu waddinam. O wi, yahu waddinam kumbo, o maɓɓi nder kumbo, o wi, yahu sigu ta yecca goɗɗo, maɓɓu. O maɓɓi. O ewni daada saare, daada saare, ɗume a yiɗi yam nyande mi muuyi ma? O wi ma, Allah umri mi te'a. Mi heɓi gorko mo mi rewata Allah, mi yiɗi ma ngam Allah tan. Ngam Allah umri goɗɗo te'a. O wi to, yahu hoosinam hayre je a namirta ɗo. Hayre je namirde ɗo. Famarde je a jogata haa jungo ɗo, o hokkam nde. O hoosi waɗi nder kumbo, maɓɓu, jo'unu sey nyande to mi ƴami ma. Haa waɗi lewru, sey o ewni ɓe ɓe tati fuu, o wi, yahu waddu kumbo mi sigini ma ɗo, ta a maɓɓita. On pat wadde kumbooje may. Ko moye anndano, ɓe ngaddi. Ɓe maɓɓiti arandeejo, mo wino njawdi go, ɓe tawi guufoore wala sam, o wi to naayi, nyande to njawdi jinni a jooɗata. To mi seeri ma an ka dillu. A faami na? O bo wari, ɓe wari ɓe tawi faandu go, ɗoomi, taggi, taggi. O wi to bani yeeso am tan mi wartugo. Ba yingel nyorɓi ɗo. An bo nangu laawol ma dillu. An bo maɓɓutu je ma en yi'a. O maɓɓiti ɓe tawi tapaare ɗo jooɗi bana way. O wi to ni yiide Allah way, an ka jooɗu en jooɗo. Ayi. Ayi kuugal Allah. To, ɗo ɗum moodiɓɓe ngatta taarihi may haa defte. Huunde may nonnon woni. Laaru Annabi Ibrahima nde o tawi ɓinngel maako, o annaboojo nder ulul azmi o woni. Debbo yettata, debbo ɗon waɗa ni, ni, ni. Ay wala kuugal Allah haa ɓernde mum sam, kanka yiɗi heɓa. O wi de ɓinngel maako seera debbo may dilla. Te'a goɗɗo feere. To kanjum waɗi o, asee a yiɗa goɗɗo ɗo, ngam Allah ɗo, yiide may tabitan, kullu ma ju'ila lillahi baqin. Ko waɗa ngam Allah pat luttan. Amma ko waɗa ngam Allah na luttata, derɗiraaɓe. To kanjum o wi men, haa ɗo o ɗo yecca men, o wi o, arandewol ka en nani, en mbi goɗɗo yiɗa ngam Allah, konna ngam Allah, nonnon wanya ngam Allah. Kanjum on ɓoggol je ko laarani ural Islam. Wato ɓoggol Islama caatungol ba maagol walaa, annabiijo wi. Nonnon qala annabiyu sallallahu, annabiijo wi yo, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. A weli. Annabiijo wi to kuuje tati ɗon haa ma, Allah anndi a nanan belɗum imanaaku. Wala ko moy ɗon furta gite jotta ka yiɗi nanugo. Min fu mi yiɗi nanugo may. Amma na jotta ka joggo non huwa non. Na ko moy yiɗi, na kanjum waddi mon. Na imanu mon on dasi mon waddi mon jotta kam. To mi wolwi huunde suuno mon ni on nana nde. To a nani huutunuru fahin, heɓa nafe, heɓa imanu ma ɓesda. Nanu ko o wi, annabiijo wi, salasun man kunna fihi. Tati to ɗon haa goɗɗo, wajada, o heɓi halawatal imanu, mbelenga imana. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi. Kala huunde fu, o ɓuri yiɗugo Allah e Nelaaɗo Allah. Laaru Hubaybu le. Nde ɓe mbi mo ɓe mbaran mo. Amma annabiijo on neli mo bo. Ɓe mbi annabiijo ɗon Madina. A jotta a yelata annabiijo ɗon woni haa a woni ɗo, nde kanko on neli ma. Nda jotta o ɗon yara shayi maako haa Madina, ƴakka dibinooje maako, yara kosam maako, rewɓe maako ɗon nder caka sahabu'en maako nana belɗum haa Madina. Nda an a condamné à mort, jotta min mbarete haa ɗo. Neeɓata sam min mbarete. Jotta a yelata annabiijo haa ɗon. O wi subhanallah. O wi annabiijo ɗon Madina, baatal tufa mo ƴiiƴam maako wurta, ndikkanammi bani 1000. O wi on annda kam be annabiijo, ɓe mbi lalle annabiijo may siiri ma. Kamɓe ni ɓe numa siiri on. Ɓe annda imanaaku on. To kanjum waɗi yo to a yiɗi goɗɗo ngam Allah, haala may feere, derɗiraaɓe. Haa ɗo o wi men, on mo laati, en nani gootel kam. On mo laati Allah e Nelaaɗo mo on ɓuri yiɗeego haa maako. To, mimma siwahuma, ko luuti ɓe kam pat. Wa man ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillah. A yiɗi goɗɗo on, wala ko a yiɗiri mo ko ɗume, an ka a yiɗi mo ni ngam o yiɗi Allah e Nelaaɗo Allah tan. Ɗon waɗi a yiɗi mo. Subhanallah. Ɗaɓɓutu ɗe goɗɗo mo a yi'ata bana o muminiijo, an bo a yiɗa mo. A takkindira be maako, a wonda be maako. Hadiisol feere ɗon. Ɓe mbi to goɗɗo, on kawti, on coobiri ngam Allah tan, wala buwar hawri mon, wala bar feere hawri mon, wala affaire duniya. An kam nonnon on kawti. Foti jotta ko filu hawri mon. Filu kam hawri mon, amma filu may hawri mon ɗo, a yiɗi mo ngam o yiɗi diina on. Kanko bo o yiɗi ma ngam a yiɗi diina on. Amma on ɗo pilda fu nder luumo, on ɗon ngondi. A ɗon yiɗi mo. Wallahi, nyande darngal annabiijo ɓe hiitata ma to on cendiri bani. Annabiijo ɓe hiita yimɓe, ɓe hiitata mon. Ɗon nder yimɓe ɗuneteeɓe nder les ɗowdi Allah. Nyande ɗowdi wala sey ɗowdi may. Laaru, heɓu mo a yiɗa le. Daga hande, ɗaɓɓutu goɗɗo am bo. Ɗume mi yiɗiri wayne ɗo? Wallahi, mi tammiray mo ko ɗume, amma mi yi o yiɗi Allah, min bo mi yiɗi mo. Nder ɓernde am, na sey a yecca mo ma. Amma annabiijo kam wi to a yiɗi goɗɗo a yecca mo fu. Ngam woodi hadiisol wardi ɗon. Ngam goɗɗo feere wi'a annabiijo, nda goɗɗo ɗo mi yiɗi mo. Annabiijo a yecci mo na? O wi mi yeccay mo. O wi doggu o yecci mo. Nde o yahi o yecci mo, o wi to Allah yiɗe ko be huunde nde a yiɗiri am ɗo. Ni o wi mo. To ɗo on derɗiraaɓe, haa ɗo o wi men, o yiɗa maccuɗo Allah, wala ko o yiɗiri mo sey ngam Allah. Wa man yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da in anqadhahu Allahu kama yakrahu an yulqa fin nar. Nden o wanya keferaaku bo, bo o wanyiri sakkineego nder yiite. Tati ɗo to ɗon haa maaɗa ɗo. Tati ɗo to ɗon haa ma, annabiijo a heɓan mbelenga imanaaku. Ɗaɓɓutu ɗi wona haa ma heɓa mbelenga imanaaku. To, ɗo, en mbino, ɗum ɗiɗaɓol. Rabi'an, nayaɓol bo, annahu bi tahqiqi hadhihi al-aqida yastakmilu al-iman. Be wato yaɓɓiɗingo huunde je en mbolwi ɗo ɗume, albara'a wal bara'a. Wato barrino keferaaku kam pat yiɗa ɗum, kala ko heddi be keferaaku, yiɗa imanaaku, yiɗa julɓe Allah, yiɗa mumini en. To a woni bani ɗo, a heɓi nder daŋraŋge, wato nder daŋraŋge Islama cembiɗɗe je tawhidi ma ɓurata laaɓugo. Bani o wi men. To, man ahabba lillah, wa abgada lillah, wa a'ta lillah, wa mana'a lillah, fastakmala al-iman. Annabiijo on wi, sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah, as-sadiqul masduq, la yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. O wolwata ko o yiɗi, Allah wiyata mo wolwu. O wi yo, to ni goɗɗo, haa o mara imanu maako timmida cak, sey o wona bani. Ɗume? Wala ko o yiɗi huunde ngam Allah, o wanyi huunde ngam Allah, o hokki goɗɗo huunde ngam Allah. O haɗi, o wi taa ɓe hokka ni, taa ɓe hokka ni, ko o haɗi goɗɗo huunde ngam Allah. Ɗo ka annabiijo imanu maako timmidi. Kala huunde fu kanko kam ngam Allah tan. Nde o waɗi huunde pat o ɗo sinyi ngam Allah o watta. An kam ko woni haa ɗo kam, Ko woni haa ɗo, an kam a ɗo décidi to a waɗan huunde ni, a waɗan hakkunde ma be Allah tan. To a woni bani ni, an bo iimanu ma timmi. Subhanallah. Koy ɗum meere. Waɗu anniyaaji ma daga jotta, daga hannde mi décidi ko mi watta fuu, to mi waɗan ɗum, mi waɗan ngam Allah. A faami na? Ko ɓinngel ma a ewni haa a seyna mo, a wannan mo cadeau, o paasi l'école, a wannan mo ngam Allah. A wiya, "Kay ɓinngel am, a paasi, wallahi, Allah walle, a rewa Allah, a ɗowtana Allah, a dursi jiiɗo ka na dursay." A wiya mo, "War dursu, mi yiɗi ma ngam Allah, mi wanni ma ngam Allah." Ɓinngel may ɗon nana haa ma, o hoosan. O hoosan ba mi yetti mon ɗo. Ɓikkoy ɗo haa mi yetta ma ɗum, ngaandi maɓɓe vide. Ladan ɗo accata men en jannga. Aaya feere min yettugo. Ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Derɗiraaɓe, en ɗon jannga alwala'u wal bara. Malla bo en mbiya almuwalatu wal mu'adat. Ko bo en mbiya alhubbu wal bughd. Ɗum pat ɗum maana may ko en janngata ɗo. Khamisan, o wi jowaɓol may, anna man ahabba ghayra Allah. Ko mo yiɗi tana Allah subhanahu wa ta'ala wa dinihi, o yiɗi goɗɗo may bo be diina feere ko luuti Islaama, o yiɗiri goɗɗo be diina mum, wa ahlahu, be yimɓe diinaaji may ɗo, o yiɗiri ɓe ngam diinaaji maɓɓe, kana kafiran billahi azza wa jalla. O sendiri be diina maako. A yiɗi ɓe ngam diina maɓɓe, lawru maako fottini ma. Ko waɗi? Tema majjere ɗo kam. Sina non kam no a yiɗirta lawru goɗɗo. To ɗo goɗɗo sey daaya ɗum. To haa ɗo o wi men yo, "Qul a ghayra Allahi attakhizu waliyan." Annabiijo wi ɓe, useni yeccinan ɓe, Allah on wi o yecca amin dey. Qul, Allah wi mo, wi yani laaɗo Allah. Wi yo, "A ghayra Allahi attakhizu waliyan." Tana Allah ni, mi jogata giɗo. Ka, fatiri samawati wal ard. Kanko on ƴonti asama be lesdi dey, wa huwa yut'imu, kanko on nyamnata. Wala yut'amu, o nyamnataake kanko Allah. Qul, wi ɓe yo, inni umirtu, min ɗo mi umrama an akuna, no mi laata, awwala man aslama, arande mo ɗowtani Allah ceniiɗo. Min annabiijo, wala takunanna, ta laatu, minal mushrikina, nder hawranɓe Allah. Salisan, jeego, annaha as-silatu allati ala asasiha yaqumu al-mujtama'u al-islami ar-rabbani wa yakmilu bunyanahu ala an-nabi, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Haa ɗo, hedde ko en mbolwa ko annabiijo wi ɗo, o wi ko en mbolwi ɗo, kanjum on sonugo ma, sonotirgo ma be Allah. Ɗume? A watta huunde an kam sey ngam Allah ceniiɗo. Waɗugo huunde ngam Allah ɗo sonete hakkunde ma be, nden mahan diina ma, o wi. Ko waɗi? O wi annabiijo wi, "La yu'minu ahadukum." Gooto mon nuɗɗinta hatta yuhibba li akhi, haa o yiɗina hoore derɗiiko, ma yuhibbu, ɗum ko inni li nafsihi, hoore maako. Haa ɗo en ɗon bonna maana hadiisi may. Paame boɗɗum. Bana hadiisol ngol annabiijo wi'i, ɓe ɗo te'ira rewɓe nayi be kaza, ɗo pat en ɗon bonna maana may. Ngol bo, annabiijo wi'i, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Gooto mon pat nuɗɗinta nuɗɗingo timmidiɗɗum, sey to o yiɗani tana maako ko o yiɗani hoore maako. Sey goɗɗo yi'a a ɗo jogi booro 10, o wi'a, "Hokkam," ndaa ko annabiijo wi'i ɗo ka fewan. Na bani. Na bani sam, sey a faama. Booro 10 ɗo to a heɓi ngol, a yiɗi bo tana ma heɓa irin ngol a heɓi ɗo. Na nde a heɓi an ka a yiɗa goɗɗo heɓa. Amma je an kam ɓe mbiyama, goɗɗo wara wiyama yo annabiijo on wi an ka sey a nuɗɗinay du, meere a waajata men na non. Sey a faama yo, a yiɗana goɗɗo ko a heɓi ɗo on. A heɓi moota mbonga, a yiɗana keddu ma heɓa irin maaga. Amma o wara o tawa o wiya, "Kai, moota ɗo vooɗi." Na annabiijo wi, "La yu'minu ahadukum hatta," sey a hokka mi moota ɗo, na non. Sey a faama a yiɗana mo ko a heɓi ɗo on. To amma to woodi ko a heɓi bo, a foti a hokka mo, a hokka mo, amma na bana yimɓe paamiri ngol ɗo. Sey a faama ngol ɗo. A waɗanta goɗɗo nganyaandi haa ko a heɓi. Ɗo woni iimanu ma timmidi. Wa ahlu sunna wal jamaa ya'taqiduna bi anna al muwalatu wal mu'adatu wajibatu. Yiɗugo wanyugo ɗo ɗum huunde wajibinde shar'an haa shari'a. Bal min lawazimi shahada. Haa nder seedaago de'eteeɗo walaa sey Allah ɗo, ɗum ɗon nder ton. Wanya ɗo yiɗa ngam Allah, wanya ngam Allah ɗo. La ilaha illallah ɗo. Wa shurutun min shurutiha. Ɗum ɗon nder sharɗi la ilaha illallah. Wa hiya aslun azimun min usulil aqida wal iman. Ɗum nder asliiji mawɗi, asliiji aqida kaɓɓe. Yajibu alal muslimi, wajibi julɗo, mura'atu, aynugo ɗum. Wa qad ja'at an nususul kathira li ta'kidi hadha al asli, minha qawluhu tabaraka wa ta'ala. Aya ɗo mi yiɗi on nana. Nanɗe ɗe basira ko dow maaka en dari bo wala haala. Allah ceniiɗo ɗo, kanko, paame boɗɗum, kanko tagi men. Kala ko a numi pat o ɓuri ma anndugo no a wa'i. Jotta ka sey o wari o tindini ɗume en ɓuri yiɗugo. O laari o suɓti ko en ɓuri yiɗugo pat, o wolwi, o wi to, To kanjum on on yiɗi, on ɓuri yiɗugo Allah, on ɓuri yiɗugo annabiijo, on ɓuri yiɗugo tiiɗugo haa diina Allah. Ɗo on on ɓurni kuuje mi limti ɗo on on ɓurni haa kuuje tati mi limti ɓaawo ɗo. To njooɗe sey to on potti be on ngi'a kayeefi. Reene on ngi'a. Nane aaya may. Allah wi haa Suratu Tawba. Allah ceniiɗo wi o, qul wi'ɓe, an Muhammadu, in kana aba'ukum, daada be baaba. To baaba be daada on a ɓuri yiɗugo, wa abna'ukum, ko ɓikkoy mon, wa ikhwanukum, ko derɗiraaɓe mon, wa azwajukum, ko rewɓe mooɗon, wa ashiratukum, bandiraaɓe mon ɓadiiɓe, wa amwalun, e jawle, iqtaraftumuha, je on paggititta ɗo, wa tijaratun, e filu, takhshawna kasadaha, on ɗon kula ta on ta'a, wa masakinu tardawnaha, saare ba maare walaa haa wuro, an on nyiɓi irin maare walaa, ahabba ilaykum, ɓuri yiɗeego haa mon, minallahi, dininta Allah, wa rasuli, e nilaaɗo Allah, wa jihadin, e tiiɗugo fi sabili, haa ɗatal Allah. Allah wi fatarabbasu, ndene, keɗite on ngi'a kayeefi to on maayi ko mi watta mon. Fatarabbasu, ndene, hatta ya'ti Allahu bi amri, haa waade wara tawa mon bani on ngi'a kayeefi. Woodi ko a yiɗa haa ɗo? Ko ɓe limti ɗon, mi ɗon lornina ma, nanu boɗɗum. Allah wi yo, jooɗe ndene, haa on ngi'a to mi fotti be mooɗon. Allah halta en ɗon jooɗi seere. Bana aaya Allah wolwi. Hakkunde am be Allah, goɗɗo wara haa ɗo, o anndaɗo haa duniya, o mawɗo daga lesdi feere, duniya pat ɗon nana kubaru maako. To o wari o ɗon waɗa discours haa Place Indépendance ɗo, a tawa goɗɗo ɗon laara mo ni haa tuuɗo waɗa bulum yana. O ɗon heɗiti mo, hunduko ɗon wuuri ni. O annda ma hunduko ɗon maɓɓiti. Goɗɗo may ɗon wolwa haa o maɓɓita hunduko haa jimbita ni, tuuɗe wurta. Ɓe mbolwa haala aayaaji Allah siri. Allah bo wi to aayaaji Allah ɗon jangi, noy muminiijo wa'i? Innamal mu'minuna allazina iza zukira Allahu wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadathum wa ala man yatawakkalun wa ala rabbihim yatawakkalun. Ɗo on marɓe iman. Amma bole feere ay, nanu, qul in kana, wi'ɓe to ni laati aba'ukum, baabaaji mon, wa abna'ukum, ɓikkonji mon, wa ikhwanukum, derɗiraaɓe mon, wa azwajukum, e rewɓe mon. Andi madame en to kawti ɗo, feere to ɓe mboli ma sey a nana yo wolde maɓɓe ɓura wolde ko moye. Bani ɓurna himɓe wa'i. Alaji ɓurduɗo huunde, a yi'a o ɗon be ceede, a yi'a yimɓe pat kulan mo, sukaaɓe nyalla ɗon. To ɓe mbi mo hajja on, o wi'a ɗo ka laaɓi. Hajja kam wi. Hajja warti bana to annabiijo on wolwani sahaabu. Nayi. To ɗon me, na ɓe darwidita be hajja. Amma hajja na sey to warti dabare boɗɗum. Nani on, kanjum Joomiraawo wi yeccinan ɓe to baabaaji maɓɓe, ɓikkonji maɓɓe, derɗiraaɓe maɓɓe, rewɓe maɓɓe, bandiraaɓe maɓɓe ɓadiiɓe ɓe, njawdi maɓɓe je ɓe paggititta, filu je ɓe ɗon kultori taa ɓe ta'a, ci'e boɗɗe ɓe nyiɓi, ɓe ɗon ngiɗi ɗe bana saare may walaa. Ɓuri yiɗeego haa maɓɓe, ɓe acci Allah e nilaaɗo Allah, be tiiɗugo haa diina Allah, fatarabbasu, ɓe keɗa kadi. Ɓe ndeena haa nde, nane boɗɗum Allah ko wi, hatta ya'ti Allahu bi amri, haa Allah wadda fii mum. Kanjum woni malakal mawtu. Nden inna, andi ko Allah wi, wallahu la yahdil qawmal fasiqina, wadday ragare aya haa ɗo. Wallahu la yahdil qawmal fasiqina. Allah wi bana ni bo, to bani a wa'i, min bo mi handitittama, mi mayrete bana a wa'i ɗo. Nde ka ɗaɓɓutu kanda. Yiɗu kuuje ɗo ɗe giɗaaɗe ɗe pat ko ɓe limti ɗo. Amma Allah e nilaaɗo mum ɓura. To annabiijo waɗi konngol muɗum, ɓe kamɓe ka ɗowtunugo ɓe wala. To Allah wi ɗowtunugo ɓe wala, on mbi'a ɓe ndaa ko Allah wi. Ko madam wari ɓillini ma, a wi'a mo ko waɗi a watta bani, a wi'a Allah on umri am mi waɗa bani. Mi wala bawɗe, mi maccuɗo, mi umraaɗo. Dabare wala. Sey mi munya bani, an bo a munya bani, to a yiɗi en kisa en naata aljanna. Amma madam wi'a ma laɓu wakkude ma. Na? Bani may. A wi'a sey a laɓana ɗum sunna ɗiɗi hawti, sey sunna gootel hokka gootel babal. Moy wi ma? A wi'a ma ka a yiɗa annabiijo na? Annabiijo ka ɗon mari wakkude. Tun ɓe ewnatam ɓe ƴamammi. Balɗe ɗo fu goɗɗo ewni am wallahi. Ɓuray asaweere na. O ewni am daga dayɗum. O wi na madam maako wi sey o itta wakkude maako ɗo, nden ɓe ɓaŋa. O ɗon mari daada saare. Mi wi daada saare ma bo, o wi daada saare kam wi mi yoofa nde. Mi wi to, na yi o ka o muminiijo. Wallahi, to hakkilay goɗɗo moy ma o ɗon haa ɗo, sey a yaafa kam. Nde ɓe yeccay innde ma ni jam. Debbo wi sey o laɓa, mi habdi, mi habdi. O wi kay, nde kam usta seɗɗa, mi wi wallahi ta usta. To ɗo, haa mi yecca mon, ɗo ɗum musi, goɗɗo huunde haa ɗo. Nder ngawnere ɗo goɗɗo may o maayay, tum mi wolinan mon. Ɓe hokki mo 1 million, ɓe mbi o laɓa wakkude maako. Goɗɗo feere wi kay wadde ɗe mai gida. O wi'a mai gida mai yahi nasti haa saare wari jo'ini ɗe yeeso maako, wi hoosu ɗe waɗu nder jiiba, a yaha tan a laɓa mi wara mi yi'a, waatu nder jiiba ma, a dilla be mai. Amma a yaha a laɓa a lora. Sey o wi ko on arti o numi o laɓa o timmina o maaya ɓe ndona ɗe, Allah ƴama ko waɗi a laɓi wakkude. Sey o sali laɓugo mai. O ɗon jotta fu o maayay. Balɗe ɗe fu mi yi'i. Wakkude mai jotta ka laaɓi tal, yaake mai kay nde ɓalwi kurum no. To ɗon derɗiraaɓe, sey en mbaata hakkiilo. Diine ɗo en ayna ka. Ba sahabo en ayniri ka, Allah fondu amen. Mi ɗon andi on ahlul iman, imanu mon on dasi. Allah ceniiɗo. Kala mo wari haa ɗo fu, Allah barkiɗin ɗum be jurriya mum fu. Allah famnu men, tokkunu men sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallama. Jurriyaaji men bo pat Allah barkiɗin ɓe. Julɓe Allah duniya, Allah jo'unu Cameroun jam, hokku men jonde jam. Ardiiɓe meɗen ɗo, Allah hollu ɓe ɓe laabi boɗɗi, ɓe enɗa amen. Enen bo en ɗowtina ardiiɓe meɗen, Allah fondu amen ko ɓuri woɗugo. أقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم. جزاكم الله خيرا.